Leitlun hmunkip ih um duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, ṭonghmun harhdam in nan um cio ding tiah ka ruahsan. Tufang hi ka langlonak a rei thlang ih a hleice in tuithla sung hi cu program dang nei ka si ruangah duh vekin ka ra lang thei lo ih kan Chin ram thu thawn pehpar aw in seh, Chin hriamkai thu thawn pehpar aw in seh, Myanmar ram pumhuap level khal in sehla, hmuhdan, ruahdan tete thinlung ih seherh um zetmi pawl tampi a um ko nain, ka ra lang thei lo ih, i helhkam um ngaingai seherh tla um zet. Cun a hleice in tufang kan Chin mipi in lo theih lo ih kan theih ṭulmi a um ih, cucu kan duh ah maw, duh lo ah maw, a ra thleng tengteng dingmi thil hi si ruangah himi thu thawn pehpar in ziangtin ha hlan khan in kan timtuah theinak ding ti pawl, election thu thawn pehpar hin hlawm awk duhmi ka nei. Cunah tuiṭum hi Myanmar ram pumhuap zawng cun si loin kan Chin ram le kan Lairawn Kale Kabaw tluan ih election thu thawn pehpar aw in hlawm awknak nei ding kan si. Mipi lam khal in kan theih ding ih thil ṭha pawl an si tiah ka ruat ih hi thu ka run tuahnak a si. Ka video a cem tiang in rak thlir dingah ka lo sawm. A hmaisa ram pumhuap level in malte kan vun thlir ding ih election hi a hlawhtling pei maw timi hi mi tampi in thu an suhmi si, keimah ka bulpak rori khalah in thusuh tam zetmi si. Himi hi ram pumhuap dinhmun in kan zoh a si ahcun ralkap commission cun hihi first priority a pakhatnak co u pe ih an retmi a si ruangah hlawhtling tengteng dingin an zuam. Cumi cu anmah ralkap commission, ralkap council kan rak timi kha maw? Ram mipi zohman in an zum lo ruangah, an rinsan lo ruangah annih cun election hi tuah thei an si lo ih, cutiin an hmanrua a simi USDP party pawl kha an hmang ih, cu lawng si loin, party dangdang pawl khal kan ti ke cuti. Cumi pawl hmangin huaihawt in tuah nasa zetin an timtuah rero a si. Cu lawng si loin Myanmar ram sung um mipi pawl thlemnak dingah tiin artist pawl tla an hmang, cutin a phunphun in lemsawmnak an tuah. Cun khatlam zawngin kan vun ruah a si le cu ralkap council, ralkap commission pawl hin thuneihnak an rak lakmi a si ruangah sungtel member ih an umnak ASEAN in siseh, leitlun ram dangdang pawl khal in sehla, Myanmar ramah daihnak a um theinak dingah tiin phutmi an nei. Cuih an phutmi pawl sungin election tuah ding hi a tel thotho a si. Cuih election an phutmi cu tuah ralkap commission cun tuah thei tengteng tumin le tuah khuasuak tumin an timtuah reronak kha si. Himi ah election an hlawhtling a si le ziangha a poi, election an hlawhtling lo a si le teh ziangha a poi, election hlawhtling hai sehla teh ram buainak hi a dai pei maw timi kha thusuhnak a um bet. Kan thu hmaisa kan vung lut ding ih ram pumhuap level in election hi an hlawhtling ding ti hi 90% a fiang zo. Cucu NUG khal in sehla, tui dothlengnak a fehpi rerotu pawl khal in sehla, an zumthupmi si, an ka in an ṭongsuak lo a si khale, an zumthupmi si ih, a ra cang tengteng dingmi khal a si. A san cu kan duh ah maw, duh lo ah maw, Myanmar ralkap commission hin election hi an tuah thotho ding. Mipi in a tam sawn in vote kan pe lo a si khale, vote a pe sun pawl ih an pekmi kha hmangin election hi hlawhtlingter an tum thotho ding. Cucu ziangtin kan hmu thei ti si le, tuihlan pawl ah Myanmar ram thuanthu kan thlir a si le, kan thuanthu hi a repeat aw rero, amah keel hi a ra her aw rero vek khi a bang. 2008 dan hrampi an rak ngan lai khalah ralkap pawl cun an duh ning tein an ngan. Cucu Myanmar ram mipi ih duhthlannak a si tiah an rak ti thotho. Cucu ram mipi zate duhthlannak le an nemhngetmi, an cohlanmi a si lo nain ram pumhuap level in an cangvaihnak a si ruangah a rak thlawptu pakhat hnih ih duhnak kha la in ram pumhuap duhnak, ram mipi duhnak in nganmi a si tiah an nemhnget thotho a si. Khami a si tikah tui Myanmar ram election khal hi a hlawhtling thotho ding ti ih kan simnak a si. Hiti kan sim ruangah ralkap ih an tuah dingmi election hi kan thlawp tinak cu a si hrimhrim lo, thu umzia kan relmi sawn kha a si. Khami kha kan theihthiamnak dingah ka run rel duh. Cuti si le an hlawhtling ding si khawh, rambuainak hi teh a dai cuang pei maw ti hi thusuh awknak um betmi a si. Hinah kei ka hmuh dan ahcun ralkap commission ih tuah tummi election hi hlawhtling khal sehla, hlawhtling lo khal sehla, Myanmar rambuainak hi a dai cuang lo ding, a dai lo ding zoksakin cuih dinhmun kha tufang kan Myanmar ram buainak dinhmun cu si. Ziangtilam hmanin a dai lo ding. Asinain cozah thar cu a ra kai ding ih cumi cozah thar election ih nehnak a cotu ih hnenah khan ralkap council kan ti ke ti, tui ralkap commission pawl hin thuneihnak pumhlum in an ap ding. Cucu kha dan vekte cun a feh dan ding a si. Hihi ralkap commission cun dan thlun in kan cang ve si tiah leitlunpi hmuh ih thiam an co theinak cu si. Amah lawngte himi ah election cang suak lo dingin hnaihnoktu le tibuaitu an um ko ding ih NUG in seh, dothlengnak tuahtu pawl in sila. Himi ah Min Aung Hlaing le ralkap commission pawl hin ti hmaiphiahnak ah lo le tikcu caan ṭha remcang ngahnak ah an hmang thei thotho. Tui kan sim zo vek, sungtel member an sinak ASEAN in seh, UNO in seh, leitlun ram dangdang pawl khal in sehla, election hi an phut cio, Myanmar ram buainak hi dai thlang seh, mipi ih duhnak in vote thlak siseh ti hi an phutmi si. Cutikah tibuaitu an neih pang ahcun Min Aung Hlaing in a ṭansan theimi cu, election ka tuahsak ko sisi, asinain in dokal ih election cang suak thei lo dingin an tibuai si tiah leitlunpi hmuh ah hmaiphiahnak a nei thei thotho ding a si. Khati kha thu um dan cu si, ram buainak hi a dai zoksak cuang lo ding. Cuti a si le tuiṭum ralkap commission ih tuah dingmi election ah hin ziangmi system ha hman an tum timi hi malten kan vun zoh ding. Kan theih thluh cio bangin tui hmaithla kan ti ke ti a nai zet thlang tu hmai zarh khi cun December thla kim hngal mai. Khimi December ni 28 ah khin election tuah thlang ding an si. Tuah early vote tla ih thla dingin an forhfial aw rero zo a si kha. Election ah hin ziangmi system ha an hman ding timi hi kan vun zoh ta ding. Tui 2025 le 26 ih election ah hin FPTP timi le PR timi cawhrawi in a mixed electoral system timi an hmang ding a si. Himi ah FPTP le PR timi an hmang ding ih ziangha a danglamnak timi kha malten kan run rel ding. First past the post timi FPTP timi hi vote tam bik ngahtu kha MP ah a tling ding tinak a si cu democracy system vek phun kha a si ding. Cule proportional representative timi PR timi cu hrilawknak ih a luttu party pawl lakah vote ngah tam le mal dan ih zir in zoh in MP an zem aw ding a si. PR ah hin phun hnih in a um ih cumi ah PR close le PR open timi an um. Close ahcun party sungin MP tling ding hrilawk a si ding ih an hmin pawl phuang suak loin MP tling zate khan an phuan ni lawngah a tlingtu pawl kha phuan a si leh ding. Cule PR open timi ahcun MP ding party sungin hrilawk a si ve lo thung. Kha pawl kha FPTP le PR umtu dan cu an si. Ih ramkhel party umtu dan malten kan zoh bet ding ih Myanmar ram sungih party pawl hi cu a tlangpi thu in hitin kan rel thei. Party dintu lo le party kaihruaitu le an policy maker tuahtu Central Executive Council timi maw CEC zoh in ziang party an si, Chin party maw an si maw, Kawl party an si timi theih a theih. Thuṭhimnak ah USDP party hi a dintu le party policy tuahtu pawl maw, Executive Council, CEC pawl khi Kawl hlir an si ruangah Kawl party an sinak cu si. Chin miphun sungin member tampi um khal hai sehla Chin party an si thei lo. Cuti vek thotho in NLD party khal hi a dintu zo a si kan theih thluh ko. Curuangah party member ah Chin miphun tampi um khal hai sehla Chin party a si thei lo. Chin mi tampi an um ko a si si, Chin party thawn danglamnak zianghman a um cuang lo e ti vek ih ngai liam men theih cu a si lo. Tutiang ah NLD party ah seh, USDP party ah seh, Chin mi tampi an um ko nain zohman party sungih hotu bik CEC sung tel le policy tuah thei cin, policy maker sungih tel thei ban cin zohman an um hrih lo a si. Curuangah Chin mi hrangah cun Kawl party an sinak cu si. Ih party umtu dan cu khatikhan ih kan cawl hrih ding ih kan tanta ke. thuk tuk ih kan vung luh si le a remcang lo deuh ding ih, a cuhtu ding Union le State MP danglamnak pawl kha malte in kan vun zoh peh ding. Union MP timi ah hin phun hnih a um ih, Amyotha Hluttaw le Pyithu Hluttaw tiin, himi pahnih hi ram pumhuap daan hrampi maw, constitution ngantu le remtu, rampi president hriltu, Union Central cozahpi zoh diktu, an duhmi thusut le ruahnak pe theitu khal an si ih, cule khatlam ah State MP hi cun an umnak khami an state, an zuamnak state maw, ṭhimnak ah Chin State sung lawng tivek hi a huap a si. Himi State MP cun an dinnak bial constituency ih ṭulsammi hrangah State Hluttaw ah paisa dil thei, state hrang daan phunphun tuahtu ah an tel thei fawn a si. Cucu Union MP le State MP ih danglamnak cu an si. Cule Chin Party le Kawl Party danglamnak hi kan mipi in kan theihfiang theinak dingah malte in run zoh bet ka duh. Kawl Party cu party tumpi an si vekin thil an tuah thei cuang vekah mi tampi khin an ruat. Cule Chin Party cu tualṭo party an si aw, party tenau an si tiin thil an ti thei mal ding ti vek ih ruattu tla an um ih khakha a dik lomi a si. MP ciocio ah a sang le a niam, thil ti thei le thei lo an um cuang lo. Anmah an personal ih zir in ziangtluk an fit, ziangtluk mi virvat an si timi ih anmah a zuamtu, a cuhtu MP parah ṭhum aw in an thil ti thei le thei lo kha a thlau aw a si. Cumi ah MP ciocio ah dinhmun sang le sang lo, level niam le niam lo tivek kha a um cuang lo a si. Anmah le an dinhmun in thil an ti thei dan a bang awk lomi kha a si. Asinain Kawl Party cu anmah Kawl pawl in party policy an tuahmi a si tikah Chin Party ahcun Chinmi pawl in party policy an tuah ve a si. Cutikah Kawl Party ihsin zuamtu kan Chin MP pawl khan an party policy kal in lo le an party policy luan in thil zianghman an tuah thei lo. Chin Party khal in an party policy kal in thil an tuah thei tinak cu a si cuang lo. Asinain Chin miphun le Chin ram hrangah cun Kawl Party in policy an neihmi hnakin Chin Party in policy an neihmi kha a ṭha sawn thotho ding. Kan Chin miphun le kan Chin ram hrangah danglamnak te an nei sawn ding. Curuangah si, Chin hrangah cun Chin Party a ṭha kan ti reronak cu, Chin hrangah Chin Party a ṭha kan ti reronak san cu, cuti a si le Chin ram le Chin rawn Kale Kabaw ah ziang party pawl in an zuam ding ti pawl le MP cuhtu ding pawl tla kan zoh ding ih, Ralkap Commission ih tuah tummi election hi ramkhel party 63 rori in an zuam ding. Hi pawl sungin kan Chin party tla party pathum an tel ih Chin ram ah an zuam ve ding. Cu pawl cu Khumi National Party, New Chinland Congress Party maw, NCC, cule Zomi National Party, ZNP ti pawl an si. Myanmar ram sung ih ramhrin miphun dangdang khal maw, ramkulh dangdang khal tuiṭum election ah hin an tel thluh ding. Ramkulh pumhuap ih la thluh zikte Rakhine ramkulh hman ah hin party pathum lila in an zuam ding a si. Cun hmun dangdang Kawl ralkap nasa zet ih a dotu Kachin ramkulh ah seh, Karen ramkulh ah seh, election ih teltu ding party tampi an um a si. Chin ramkulh hi party pathum te lawng an si ih ramkulh dang ruah cun a mal bik an si lam. Himi party pathum tlunah Kawl party in an ra zuam ve lai ding. Ram pumhuap ah party 63 rori in an zuam ding ih an tam nasa. Election thu thawn pehpar aw in party umtu dan le election system umtu dan pawl cu ka ti khan si aw sehla, tuah cun election ah zoha kan vote a si le a ṭha ding timi pawl tla kan zoh bet ding. Ih mizan ah khan ka Facebook ah Lairawn mipi vote kan pek tikah ralrin ṭulmi tawite ih ka ngan ih khami ah thusuhnak tla tam hnuaihni, ṭhenkhat in vote pek lo lawlaw ding titu tla an um ih, cumi thu pawl tla kha malten kan run zoh vivo ding. I sim zo bangin tuiṭum election hi kan duh khalah, duh lo khalah Kawl ralkap cun an tuah thotho ding ih an hlawhtling ding ti hi mi tam sawn ih ruahmi cu a si. Ralkap commission cun lo theih loin tuahsuak tengteng an tum. Tuah an hloh zonak hmunram pawl tampi an la sal thei zo. Cumi sungin Mandalay ramṭhen ih Mataya peng ti vek maw, PDF pawl in an rak lak zomi pawl tla kha tuah zatek 90 rori Kawl ralkap in an la thei sal a si. Khami kha tui netabik thuthang thar kan theihmi si. Free Mandalay Press Media pawl ah tla khan an tarlang rero a si. Kan duh lo zet cingin ralkap commission hin election an tuahmi a si ruangah ram mipi pawl hrang khalah thil harsa zet a si ko, kan lo theihthiampi zet. Mai cohlan lomi, mai duh lomi rori vote thlak rumro ding timi dinhmun ah an um a si. Vote thlak le thlak lo thu ahcun ziangtivekin Kawl ralkap pawl in action an la timi cu theih a si lo ih an fialmi tuah duh lotu cu hremnak an pe rero ko. Thuṭhimnak ah election thu thehlar ding ih an fialnak rak eltu artist hminthang pawl tla kha hremnak an pe rero a si kha ti. Cutivek dinhmun a si ruangah tui election ah hin ram mipi pawl an duh lo cingin, an cohlan lo cingin vote an thlater thotho khal a si thei, sim theih a si hrih lo a si. Curuangah lo theih loin vote thlak a ṭul pang a si le fimkhur zetin vote kan thla kei uh tiah ka lo sawm duh. Vote thla uh, vote thla hlah uh timi zohman in an lo kham thei lo, an lo fial thei lo. Kei khal in ka lo kham in ka lo fial thei lo. San nanmah le nan rights a si ko. Asinain vote kan thla ding cio cio, vote kan thla ding cengmang a si ahcun cutin si deuh sehla, cutin kan mipi hrangah a ṭha sawn pei maw, kan ram hrangah a ṭha sawn pei maw tiah ruahnak kan hlawm awk sawnmi a si. Ih kan theih ding ih ṭha ka timi cu vote kan thlak tengteng ṭul dinhmun a si ahcun Kawl party vote pek hnak cun kanmah Chin party te ah vote pe ko sehla ti hi kei cu ka saduhthah zet a si. Chin party timi ah kan sim zo bang khan party pathum an um, cumi ah mah le duhnak ah thlak theih a si ko. Sal bang ih mi ukbettu kan tlun ih kumkhua in thuneih a duh ringringtu Kawl party cun kan Chin ram le kan Chin miphun hrangah ṭhatnak an tuah hmanah a limit zet ding, bikhiah a um zet ding ti hi kei cu ka hmuh dan a si. Mi ṭha cio cio ah miphun dang hnakin mai miphun te kan Chin miphun sung ih mi ṭha kha kan hril sawn kei uh. Mi dik lo cio cio khalah, eiru cio cio khalah, miphun dang eirutu le miphun dang mi dik lo hnakin kan Chin miphun sung ih eirutu le kan Chin miphun sung ih mi dik lo kha kan dinpi sawn thotho a ṭha ka ti. Ih mi dik lo le mi eiru pawl kan va dinpi ding ka tinak cu a si hrimhrim lo. Chin ram ah Chin party ihsin zuamtu an um kulh sung cu Chin party hi vote niakno sehla a fuh bik ding ti ih ka hmuh dan ka relmi si sawn. Cule Chin thu kan rel tinten lo theih lo ih kan theih ṭul ringringmi le kan telh cih ṭul ringringmi cu Lairawn Kale Kabaw hi a si. Ih tuiṭum hrilawknak ah hin kan Lairawn Kale Kabaw ah kan Chin party ihsin zuamtu ding zohman an um lo ih, himi hi kan Chin party zohman, mi party pathum kan neihmi sungin zohman union level, rampi level in register tuahtu an um lo ruangah Kale Kabaw kha an vun huam thei lonak a si. Ih hi thu thawn pehpar aw in mizan lamah khan mipi in kan ralrin ṭulmi thu tla tawite ka rak ngan zo. Ih khakha helhkham um zet a si ih mipi in suttu tla an tam zet. Kan Lairawn Kale Kabaw ihsin Chin Affairs Minister kan timi maw, CAM zuamtu ding hi mi pathum an um. Asinain an zaten Kawl party an si thluh ko. A san cu kan Lairawn ah hin zuamtu ding Chin party pakhat hman an um lo ruangah a si. Lairawn ihsin Chin Affairs Minister, CAM cuhtu ding pawl hi Pu Ngun Bual Thang, USDP party, Pu Satin Thawng, PPP party, Pi Thian Hnem Sui, NUP party ti pawl an si. Hi pawl sungah tuiṭum kan dothlengnak dokal in kan Chin ralkap hua zettu tla an um ti a si. Bulpak ih an hmin salawk cu thil ṭha a si lem lo ih mipi lam in nanmahte nan rak zingzoi ding ih nan thei cih ko ding. Hi pawl sungah CNO, CNDF hua zettu, dokalh zettu le Falam pengpi pheldarh thluh khal poi ti lotu, hrinhnam hminpu ih hriamkai pawlkom din khal poi ti lotu a um a si. Hitivek minung hi vote kan pe ih a tling pang a si le kan mipi hrangah ṭihnung zet a si thei. Cu lawng a si lo, kan Chin hriamkai a hleice in CNO, CNDF pawl hrang khalah dalan tluk a si thei ih thil ṭha lo zet a si. A tling pang a si ahcun ti, dothlengnak dinpitu mipi pawl lala nan hrang hmanah ṭihnung a lo thlen thei a si, nan him lo a si. Falam pengpi phelsa darh thluh ding hman poi a ti lo a si ahcun, CNO, CNDF dinpitu le dothlengnak ih rak teltu mipi pawl lo kaih le ralkap hnenih lo ap ti vek kha a hrangah cun a zianghman a poi zik lo. Curuangah vote nan pek ding tikah Lairawn kan mipi pawl thinlung fimvar zetin vote pe cio uh si timi kha ka lo forhfial duhmi cu si. Sim zo bangin hiti kan ti ruangah vote pe uh kan tinak cu si hrimhrim lo. Ralkap Commission ih tuahmi election ah telpi uh, dinpi uh kan lo tinak cu si hrimhrim lo. Lo theih lo ih vote thlak ṭul ti vek si maw? Lo le vote nan thla duh hrimhrim ti vek a si ahcun vote kan thla ding ceng a si le ṭha tein ruat ta uh si timi hi ka lo sawm duhmi a si. Cun kan theih bet dingah Chin ram ihsin zuamtu ding pawl hi party dang pawl cu ka rak pehtlai thei hai lo ih zozo in a zuam ding timi an hmin list hi ka rak ngah thei lo. Cutiin tui New Chinland Congress Party timi lawng hi ka rak pehtlai thei ih cutiin an hnen ihsin a zuamtu ding list pawl ka rak ngah. Cui New Chinland Congress Party ihsin Pitu Hluttaw palai cuhtu ding pawl cu Tedim peng ah Pu Zin Sian Pawng, Tonzang peng ah Pi Dim Lam Lun, Falam peng ah Pu Khaw Lian Thawng, Hakha peng ah Pu Robin, Thantlang peng ah Pu Van Hmun Lian ti pawl an si. Amyotha Hluttaw ah Tedim peng ihsin Pu Tal Khai Khan Mang, Falam peng ihsin Pu Ṭhio Uk Thang, Hakha peng ihsin Pu Khua Lian Kam ti pawl an si. Cule Pyine Hluttaw FPTP ah Tedim peng ihsin Pi Vung Tawi Kim, Tonzang peng ihsin Pi Lam Ngaih Huai, Falam peng ihsin Pu Bual Sailo, Hakha peng ihsin Pu Lian Ceu, Thantlang peng ihsin Pi Ṭha Hlei Cia ti pawl le PR system ih zuamtu ding pawl cu Dr. Vum Lian Thang, Pu Thang Za Mang, Pu Sian Nai Mang, Pu Zin Min Ṭhaih, Pu San Min, Pu Thang Awng, Pu Paw Luh, Pu Salai Khua Zian ti pawl an si. Cule Amyotha Hluttaw ah hin PR in zuamtu ding an um thotho ih cu pawl cu Pi Cing Lian Vung, Pu No Than Vel, No Than Kap, Pu Cia Ṭhun, Pu Ning Sin, Dr. Khan Lin, Pu Su Ṭhet ti pawl an si. Ih kha pawl kha election thu thawn pehpar aw in seh, kan Chin ram le kan larawn Kale Kabaw ih zuamtu ding pawl an si ih vote pek le pek lo ding cu ramsung um mipi pawl nanmah le nan right a si ko. Myanmar ram buainak hi a rei vivo ih ram mipi pawl vansang lam in an um, an ning zet thlang ti a si ih dothlengnak fehpi rero lai si vekin vote pek ding le pek lo ding thu timi ahcun kanmahte thutluknak tuah thei zo kan si. Ih kan dothlengnak hi hlawhtlin lam kan pan maw? Kawl ralkap hi do neh thei ding dinhmun kan si maw? Kan do neh tengteng ding ti ih kan ruat a si ahcun vote thla lo lawlaw top sehla cu kan dothlengnak hin tampi ṭhathnemnak a suahpi ding. Asinain khatlam ah vote thla lo in kan um a si le vote rak thlatu pahnih khat an um ding ih cumi an vote thlak zat kha ringin ralkap council cun election result cu an puang thotho ding ih a tling khan kan duh ah siseh, duh lo ah siseh, in uk ding cu a si phot a si. Ralkap commission ih tuah tummi election cangsuak lo dingin dothlengnak tuahtu pawl cun nasa zetin an dokalh, an zuam rero. Asinain ziang a bang vivo ding timi cu sim theih a si hrih lo. CNO CNDF ih General Secretary Salai Stephen Pa Bia khal in hitin a sim, Kawl ralkap ih tuah tummi election hi an hlawhtling ko ding. Asinain vote result khan rampi ah thleng danglam awknak a neih phah zik lo tiin a sim a si. Cucu Myanmar ramsung dothlengnak tuahtu pawl zate khal ih an lungput a si thluh cio ko ding. Kan ruah dingmi cu tui dothlengnak tuah in hriamkai ih ral do rerotu hi kanmah kan mi le sa, kan thisen zompi thotho an si timi hi kan theih ringring dingah a thupi zet. Kannih cu ramleng ih um kan si tikah dothlengnak tuahtu pawl za ah za rak dinpi uh, dothlengnak tuahtu pawl nan duhduh dan in um uh, tiin forh ciamco bang sehla, ramsung um nan si lo ruangah kan dinhmun in theihpi lo, ramleng ihsin nan duhduh rak au kiau rero hlah uh, tiah in mawhthluk fawn. Cun khatlam ah dothlengnak tuahtu pawl dinpi hlah uh, election thlawp sawn uh, mipi zaangfak an um tuk tiah vun lo ti zik sehla, dothlengnak dokalh, ramleng ihsin duhduh au hlah tiah mawhthluk kan hlawh zik lala fawn si. Curuangah ziang a va si khal a si le, dothlengnak fehpi rero lai si vekin a cang thei tawkin Myanmar ralkap hi cu kan cohlan lo, kan dokalh ding hi a ṭul hrimhrim timi kan langter a ṭha. Asinain lo theih loin vote in thlater ti vek a si ahcun thuhran, khakha cu thudang va si ko a sehla, zianglam a va si khal le Pathian in kan hrangah a ṭha bikin khua in khansak ko ding tiah Pathian rinsan phah in fimkhur tein thubawhcahnak kan tuah a si le a fumfe zet ding. Kan ramah daihnak um hram seh, kan Chin ramah zalennak parsuak thlang hram seh tiah saduhthat in tuiṭum ka video cu hi hmuah in ka cemter hrih ding si. In rak thlirtu nan zate parah ka lung a awi.